täna oli siis hooaja viimane kodumäng. Ehk Selva küll kahjuks väga põneva mängu kaotas, aga kuidas sai nagu üldiselt selle hooaega rahul oled jäänud? No eks algusest peal oli ju juba muutuste hooaeg, et sai uus peatreener võetud eesmärgiga, et mingi aja pärast paremini mängida ja kui me täna juba seda mängu siin nägime ja võrdleme hooaja algust Sillamäe mängu, siis pilt oli hoopis teine, et tegelikult FC Elva mängis väga hästi ja organiseeritult ja Kaido on head tööd teinud, et kahju muidugi sellest penaltist, aga see oli õiglane ja jalgpallne. On sul juba plaanid uueks hooajaks paigas klubi mõttes? Paljud plaanid on paigas selles mõttes, mis on meie noorte tööga ja esindusega plaanis, et miks see paar kuud siin tuleb veel maha istuda ja täpsemalt läbi vaadata, et mida veel saaks paremaks teha, et kindlasti on vaja tuubelvõistkonnale rohkem energiat, rohkem tähelepanu ja sealt edasi need tähtsamad noortevõistkonnad ja esindusele ka muidugi leida mingi jälle lisanõks juurde, millega taset tõsta. Tööd on kogu aeg kõvasti ja nüüd see periood kulub siis rohkem kunstmuruväljaku teemadele, nii palju kui seal ja nii kiiresti kui seal midagi teha saab. Ja samas algavad varsti meie saaliturniirid, nii et 3 kuud läheb täieliku möllu saalis edasi. Et ma arvan, et siin väikse Elva kohta ikka käib ulmeline tegevus, kui ma käin mujal ja näen ja kuulen, kuidas teistes kohtades tehakse, siis tekib tunne, et me väikse kohana teeme täpselt sama palju kui nemad suurtes kohtades. Aga aitäh! Aitäh Randule ilus hooaja eest, ilusate videode eest ja kohtume järgmine aasta!